Chronicle nihna bung 2. Temple lam dinga kisakkholhna. Huan Solomon in Toupa min ading in leh kumpipa in ding toh lam a tum hi. Solomon in van po ding mi 70,000 leh muala sing phuk mi 80,000 leh amau veng mi 3600 a sep hi. Solomon in Tura kumpipa Huram kiangah, Ka pa David thil na hihsak a, a omna in lamna ding sidarte na khak zel bangin kei leng hon kithuahpih sam in, ngai dih, Toupa ka Pathian min a in amah adia lam a, ama a gimlim hal a, tanghou sia koih gige a, Sabbath-te, kha thakte, Toupa ka Pathian ankuang lui nite a zingsang leh nitak a halmang thillat latna dingin ka lam ding ahi. Hiaite Israelte adingin tangtawn thupiak ahi. Huchiin ka in lam tup a thupi mahmah ding ahi. Pathian tengteng sanga ka pa Pathian uh thupi zaw ahih ziakin van vante van a leng talou ahi ngal a, kuan ahia a in lamsak thei ding? Kei ama a gimlim halna ding lel chihlouh ngal kei lel takin ka lamsak thei mahmah dia hia? Huchiin Juda gam leh Jerusalem a mi khutsiamte ka pa David in ana zat sek, tuin ka kianga omte laka sem dingin mi khat dangka-eng, dangka sik, dal sik, lam khoih theih thei puan, sandup, sanau, dumpuang bawl siam, gelh bangchibang peuh siam mi hon sawlin, Lebanon a sidar sing, meilah sing, algum sing leng hon khak lechin, na miten Lebanon a singphuk a siam mahmah uh chih ka thei ngal a. Huchiin ngai dih, ka mite nang mite laka tel sam le uh, sing tampi hon ngaihtuah sak ding ka in lam tup a thupi mahmah ding hi ahi. Ngai dih, na singphuk mite huih buh pawta 20,000 leh barley buh pawta 20,000 leh uain bah 20,000 leh thau bat 20,000 ka pe ding, a chiin mi sawl a sawl hi. Huchiin Tura kumpipa Huram in Toupan a mite a it ziakin a kumpipa ding ua nang hon bawl ei ve, chiin lai a khakin Solomon a dawng hi. Huram in, Toupa Israel Pathian, lei leh van bawlpa, Toupa in leh kumpipa in lam dinga pilna leh theihna nei tapa piltak kumpipa David pepa phatin om hen. Mi khutsiam theihna nei ka pa Huram amah mah ka hon sawl a, Dan suan a mi numei khat tapa ngei, a pa bel Tura mi dangka-eng lam, dangka sik lam, dal lam, sik lam, suang lam, sing lam, puan sandup, dumpuan, puan malngat, sandang khoihsa gelh bangchibang leng siam, siam chiteng siam ahi a, nang mi khutsiamte leh ka pu na pa David khutsiamte laka hong sem ding uhi. Huchiin huit buh, barley buh, thau, uain thu ka toupan a gen a sikhate hon khak hen. Huchiin kou Lebanon a sing na deih zahzah ka na phuk ding ua, tuipi a Joppa tanin ka hon tolhsak ding uh, huan nang Jerusalem ah na nawntou ding hi, a chi hi. Huan Solomon in Israel gam apan David in a simsa namdang mi tengteng a sim a, mun 153,600 ahi uh. Huchiin van po ding mi 70,000 leh tanga singphuk mi 80,000 leh mipite sepdan ngaihtuahsak ding mi 3,600 a sep hi.